Díomh háirde Gaeilge gamer an seo, agus inniu tá mé ag cur tús le sreith nua ina bhfuil mé ag deanú léirmheasa físclaithí nua, agus réiniú mé ceann fíor spéisiúil chun tús a cur leis an sreith seo, mar bhí mé ag imirt keeper I rith na seachtaine seo thuaidh thart. Cluiche eachtraíochta posáil atá ann, agus is tosa an teas solas an seo, agus tú ag buint úsáid as do tholas agus do cara twig an éon mór atá leat chun na posáil a réite agus tú an toras. Cá bhfuil muid ag dul an toras. Níl muid cinse dús mar níl focail bís a cluiche seo idir béarla nó teanga bí eile. Tá sé measartha teabaí hiú an scéal mar sin. Hiú graphic is píosa álainne an cluiche seo ó tús go déirí tá sé go hálainn fad. Agus leis an ceol, tá sé gitabog mar Minecraft mar an codjas mód den níl ceol bí an tá an dóan fad ina host. Ach nuair a bhí an ceol nó uamán tá sé in úsáid go héifeachta. Agus hiú luath airgid an cluiche, haich mé beidir 6 nó 7 euro an, ach tá sé sin go maith le cluiche mar seo mar ní iríonn sé fada le agus tú ag deanú na rudí céarna a ríist agus a ríist eile agus tú ag réite na posáil. Mar a himre mar sin, mar a bhfuil DK Bonanza cúpla mí ó hin, bheadh sé seo an físclaithe is fearr imlíana. Níl mór an bonúsach I físclaithí nua sa lá atá inniu an, a cluiche bonúsach álainn atá an ó thús go déirí. Thuair sé I gcimhniú dú Twin Peaks uaireanta mar uaireanta ní thuigim go dé atá siúil leis an scéal ach sin ráite tá mé ag buint sult mór as an scéal agus an álainn atá an ag an am céanna. Bhí píosa an fásta agus thuair sé I gcimhniú dú Jeru an Scanning 2001 A Space Odyssey agus bhí sé sin go hálainn fad. Mar sin cuirí mé 15 is ciras scór mar ponsaí ag an cluiche seo gan áras bí ceann duine físclaithí is fearr imlíana. Bhfuil sin don fís an seo go raibh míle maithfeog I bheas a bheith ortha háirde. Slán, amór.